Namo Tiratnaya. Ecche olode Boijek Purnima, ami jare Buddho Purnima ijebe sini hoi. Ei Buddho Purnimat ama Gautam Buddho loi seran monot ragebar, idot ragebar ghotona age. Se ghotonani ecche mui ei video bot bekkuno sidu tulo para guribatte chesta gurim. Te ei seran ghotonattun ekkan ghotona olode otit jonomot. Otit jonomot hidikke tumi so, ei jaganot olode bor pana, receive prophecy. Iyan olode ami hobor pei ama Buddho, Buddho obar akkodi te olode Sumet Tapos nange ukko manuj elo. Tar olode babor huledi sat purus, mar huledi sat purusor sompotti olode ta sidu elo. Te hi gocche siyani bekkani olode bekkunore jar jiyan lage siyan te olode bekkunore olode dan gurinei olode rishi probojja loyegoi. Ebong te olode se somoybot olode osto somapotti dhyan labi elo. Sei somoybot Buddho, Dipankar Buddho Rombaboti nogorot te olode pangot ecche, pangot ebatte. Sedinno olode Boisekki Purnima. Jokke pangot ebatte thik todrup teyo olode Sumet Tapojo olode agojodi uri ebo dai. Iyodi je manuchun je pottan thik gotton, siyan deginei te pije gorette bele iyan hittey. Te Buddho ebo hoinei teyo ekkan ham siyede, heyedi guribatte. Tar ekkan ham dun, se jinissan bekkune ami hobor pei. Te thik sokke Buddho, Buddhottun te olode bodhisotto obatte, Buddho obatte te olode bor makke. Ebong Buddho olode, Dipankar Buddho olode Sumet Taposore olode ei Boisakke Purnimabot olode hi hoide hotte, tui ecche ei kolpottun durinei olode mujungor ser osongkho 1 lokkho kolpo kal poredi tui olode hi Bhodro kolpot ser nombor Buddhobo Gautam Buddho name tui olode jormo lobe. Ei sekke, ei Purnimabot olode ama Buddho olode bor peye. Te di nombor bot ei tinan ghotona, bottoman jonomot Buddhor tinan ghotona olode hi? Jonom lona. Buddho Tabatingso sorgottun te olode porisondi lobodai Boijek Purnimabot Lumbini bonot olode te hi hoide 68 mohasal 68 mohasalot olode te olode Lumbini bonot jonom loye. Ei senotte olode Boisakke Purnimabo olode ami hub guruttopurno bilibe mone gori. Te di nombor jiyan age, di nombor je ghotonan age, siyan olode Buddho, Buddho Goyat Bodhi gaccho tole 103 mohasal, 103 mohasalot te olode hi hoide lobh, desh, moho namor klesore singor sumuddo olode hoi gurinei sommok sombuddho oyede olode 103 mohasalot hokke Boisakke Purnima dinot. Senotte Boisakke Purnimabo olode enatteyo olode hub guruttopurno amatte. Te tin nombor bo hi? Mahaparinibbana. Mahaparinibban Buddho 45 bojor porjonto ojire olode debota mane Brahma unore dhormo gyan dibo dai. Te olode hi Kushinagarot, Mollo unor Kushinagarot Salbonot te olode 148 mohasalot te porinirbapito oye. Te senotte ami mone gori de iyodi bodhisottor jonom lona, bodhisottor Buddho ona ebong Buddhor mohaparinibban lab gorana, ei tinan sriti bej age mone gurinei ami iyodi trisriti bijorito honei ami ei dinnore iyodi palei. Te ami jiyan hobor no pei, siyan olode bor panagan. Bor pana hi? Buddho obatte, bodhisotto obatte, te olode Dipankar Buddhottun ecchettun dhuri osongkho 1 lokkho kolpokal agedi olode, iyodi Buddho olode, Buddho obatte olode Dipankar Buddhottun bor makke. Senatte Burma sidu olode hi goron? Tara lokke ei seran ghotonanine olode tara hon. Ebong idu Burmat je somosto dhormi boiyun agon, se boiyunot ei hodani lega age. Mattor ama sidu nei. Te ikke tumi hoi paro di, Mohasallu hi? Mohasallu olode iyodi Sakkounor ukku sal. Tara ei sallo iyodi tara sekkene larchar gottak. Ama Tripitogot age, iyodi Parajika Attakatat age, sikke guri totto piyong mui. Te ibe olode 68 Mohasalot Buddho jonom, Siddhartho jonom loye, Bodhisotto jonom loye, 103 salot olode iyodi Bodhisotto Buddhotto gyan lab gocche, ebong 148 salot olode Buddho Mahaparinibbana lab gocche. Senotte olode ei seran ghotona hub, ei seran ghotona olode ukku punnimat gotte honotte, punnimabo olode ama Buddhistunotte omohodo olode guruttopurno. Monot ragebar, idot tulibar ukku din. To senatte aja gorong bekkune tumi hi hoide je seran ghotona oye, tumi bekkune hobor peyo. Jai hok, ei purnima dinor je ghotonani ghotte, mui sigon gurinei olode, badik gurinei olode iyot oi tula paran thum gurilung. Bekkune hiyedi monodi gom theyo.